Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no peb tuaj mus cog tej nyuj kab. Peb pab, cov no ces yog peb pab kwv tij na. Ob tug no yog kuv ob tug tij laug. Tom no yog kuv cov muam na, lawv yuav txiv tas lawm. Ob tug tom no yog kuv ob tug niam tij na. Peb tuaj mus cog nyuj kab na. Peb yuav cog daim teb kab puag tim no ntej na. Cog daim tim no ntej na. Cog nplej na, cog yub kab tuaj txog tim tej peb cog yub kab. Hnub no mas tshav kub tiag tiag, taws taub hau mas ntshe kawg yawg xwb. Dej no na, peb cog daim yub kab no. Ob tug tij laug thiab ob tug yawm yij na, hnub no. Cov yawm yij lawv tuaj pab peb cog na. Peb muaj plaub tsib leej txiv neej. Dab laug hais ntawd kuv xav ntsia tom lawv lub xwb, kuv xav tsis ntsia nrad. Li lais nyob saud, koob yuav nqi ua cas yuav nqi muab daiv tshem koob zov loo qab txog hauv quaj quaj. Noj tau pes yuav nqaij ua peb noj, kuv noj thaij noj cov. Noj su lawm cov phooj ywg na. Tsis muaj tsis ntxuag mov, peb ces noj mov, noj mov qhov ntxuag, noj mov ntse dej xwb na peb. Noj su na, cov phooj ywg na, nrog peb noj su na, nrog peb noj su. Cov phooj ywg sawv daws na, nrog peb noj su tav su lawm. Tsis muaj tsis noj ntxuag mov li ces peb noj mov ntse dej xwb na. Peb cog tas daim tim no ces peb yuav pais cog daim tim no, yog tus tij laug nkawd daim na, peb cog tas daim tim no lawm. Ces peb noj su tas ces peb yuav mus cog daim puag nram qab liaj nram no na, peb cog nram qab liaj nram no. Peb cov no mas peb tsis lam ua, peb tham nkauj dim ces coj luaj coj tag nrho koj tiv ib lawm. Ub, peb cog yuav tas na cov phooj ywg na. Peb cog tsuas tsawg, qhov me me no ntawm tsheb no ces tas na. Tau tawm mas nws tsw tshaj cov niag plab hnyuv, peb hais cov plab hnyuv muab pom cia tau muaj tsib. Cog tas peb los mus tsev lawm cov phooj ywg sawv daws na. Cog yub kab ib hnub no mas sab tiag tiag. Ngaij li ngaij os, tas ngaij ngaij. Tsis tau leej. Xav tias zoo yam tej tsheb, zoo yam tej tsheb loj mas mam ua no. Pais tsev cov phooj ywg sawv daws, ua teb hnub no ces pais tsev lawm, sab kawg thiab. Tsaus ntuj, kab tsaus ntuj quaj quaj hos tej me liaj no mas ntuj los los nag thiab mas zaub mas ntsuab xiab xiab xwb lawm. Qhov no yog tus tswv sab pem no li na, tus tswv laj laj sab pem no li. Hos peb li yog txij tus ntswg liag no rau puag tom no na. Peb li txij tus ntswg liag no rau puag tom no rau puag nram qab liaj no na. Ntag tseem ntsuab xiab li no xwb na. Ib co yog daim no na, hos ib co nyob puag sab tid na. Nyob ntawm cov ntoo loj loj no sab tid na ib daim. Tsuav li ob daim teb kab peb cog tsis tau tas ne, hnub no peb cog tas yog peb daim lawm. Lub tsev liaj no yog peb lub na, lub tsev liaj no.